Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no kuj yog tau txais los ntawm ib tug txiv tsev los yog ib tug nus thiab. Ua ntej kuv yuav los mus tham zaj dab neeg no, kuv thov hais ob peb lo lus rau kuv tsoom phooj ywg. Yog hais tias nej leej twg ho nkag los nrog kuv mloog dab neeg neej neeg nyob rau kuv tshooj huab cua no, ces kuv thov kuv tsoom phooj ywg nej ho pab nias caum qab pub rau kuv thiab. Yog li peb los mus tham tus me txiv tsev no nws zaj dab neeg, es kuv thov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej ho koom nrog kuv ib nyuag pliag. Tus txiv tsev ntawm no nws kuj hais tias, nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom txheeb tsoom ze txhua leej txhua tus. Hnub no kuv txaus siab muab kuv lub neej coj los mus tham tso rau saum huab saum cua, es kuv thov nej ua lub siab ntub ntev nrog kuv koom kuv lub me neej uas tu tu siab, thiab kuv zaj dab neeg no qhov tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov muab fis ncaj qha mus rau kuv tus me nkauj Hmoob uas kuv ib txwm hlub thiab ib txwm nco. Es sim neej no kuv hlub koj thiab kuv nco koj, los wb txoj hmoo tsis sib raug es wb tsis sib tau. Tej zaum lub sij hawm ntawd koj yuav xav hais tias yog tim kuv, es wb thiaj li tsis sib tau los ua txij ua nkawm. Tab sis hnub no kuv qhia rau koj hais tias, nyob rau lub sij hawm ntawd kuv lub neej nyuaj siab thiab kuv lub neej txom nyem npaum li cas, es koj txhob tu siab rau kuv tag tag thiab mog kuv tus me neeg zoo. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau lub zos toj toj siab xwb. Thaum ntawd peb txom nyem tiag tiag li. Nyob rau peb tiam ntawd txom nyem mas txom nyem tiag tiag li. Kuv tseem nco tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej ces kuv txiv los haus yeeb thiab, ces tshuav kuv niam peb cov niam tub es peb khwv noj khwv haus xwb. Ces peb yeej tsis muaj mov los noj thawm xyoo li, peb tsuas yog noj mov pob kws los thawm niaj thawm xyoo xwb. Luag tej ces luag txiv tsis haus yeeb ces luag kuj liam tau mov los noj thawm xyoo thiab. Tsis tag li ntawd, lub sij hawm ntawd kuj tsis paub hais tias cov laus ntawd xyov yog lawv ua li cas. Lawv ua teb nplej ces lawv ua tsawg tsawg tag zog xwb, ib xyoos no ces lawv tsuas cog li ob kawm noob os peb kawm noob tej xwb ces lawv twb hais tias ntau tshaj plaws lawm. Muaj tej yim ces lawv tsuas ua cog ib kawm noob xwb, es mov thiaj li tsis txaus noj los thawm xyoo. Ho teb pob kws thiab teb yeeb toj siab ces lawv ua ntau ntau tas zog. Nyob rau thaum ntawd kuv tseem nco hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb mus ua teb, ces peb daim teb nplej ces ib nyuag qho me me nyob raws kwj ha los puas yog hais tias nyob tim tej ntav roob ces ib nyuag koog nyob rau hauv plawv xwb. Ho peb mus ua teb pob kws ces ua tsheej phab tsheej pheev. Ces thaum ntawd peb los coob coob thiab, kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg peb muaj 10 leej. Peb muaj yim leej nus muag, ho ntxiv kuv niam thiab kuv txiv ces peb muaj 10 leej lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv cov kwv los tseem me thiab, kuv ces tsuas yog tus hlob xwb. Kuv muaj ib tug muam hlob kuv thiab, ces kuv tsuas yog tus tub uas hlob nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev neeg. Thaum no cov yau los tseem coob coob tas zog thiab, kuv nco tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej ces peb tsuas muaj plaub lub lauj kaub nkaus xwb. Ib lub ces ua zaub, ib lub ces ua mov, thiab peb tsuas muaj ib lub lauj kaub kais coj los mus rhaub dej haus, thiab ib lub lauj kaub coj los mus cub mov. Lub tsu ces peb mus txua lub tsu ntoo coj los mus cub es coj los mus dhos rau lub lauj kaub xwb. Ho tej tais tej diav ces yeej tsis muaj los txhua peb tsev neeg li. Ces peb tsuas yog hais tias mus txua tais tais xyoob los yog hais tias mus txua diav xyoob coj los mus noj nrog. Es tej thaum yog hais tias muaj qhua tuaj ces tseem tau mus qiv tais qiv diav coj los mus ua rau tej qhua noj xwb. Nyob rau thaum ntawd peb txom nyem mas txom nyem tiag tiag li. Niaj hnub nim no muab xav los txog mas lub sij hawm ntawd thiaj li txawj txom nyem tshaj plaws. Nyob rau xyoo ntawd peb mov noj los tsis txaus noj thiab. Thaum ntawd twb yog lub niag caij uas 9 hlis 10 hlis ntuj ntawd, es ntuj los los nag ntawd lawm. Ces peb ho muaj ib tug phauj thiab ib tug hlob nyob ib lub zos ntawm peb mus yuav luag ib tav su thiab. Ces cov neeg dua kev tuaj ces phauj thiab hlob lawv txawm hais tuaj hais tias, seb kuv niam peb tsis muaj mov noj no ces kom peb mus ev ib qho tom hlob lawv los thiaj li tau coj los mus xyaw pob kws noj es thiaj li noj tau. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm sib sib tham ces nkawd txawm hais tias, ab, yog hais tias hlob thiab phauj lawv ho tshuav no los peb mus ev ib qho coj los noj. Ces hnub ntawd peb txawm npaj npaj tau ces kuv niam thiab kuv tus muam peb peb leeg peb txawm mus. Tab sis lub sij hawm ntawd ntuj yeej los los nag xaus npo xwb. Ces peb tiv nag mus xwb ces twb tsis muaj ntaub kwv hlo li ces lam xawb xawb tau ib daim niag ntaub rau kuv niam kwv ho kuv tus muam thiab kuv wb ces wb tiv nag. Pais txog puag tom ntug zos ces mam li muaj hav tsawb ces wb mam li mus de tau ib leeg ib daim nplooj tsawb coj los kwv wb taub hau. Ces kuv niam peb thiaj li mus. Peb mus mus txog puag tom twb yuav txog hlob lawv zos tab sis tshaib tshaib plab lawm lauj. Thaum ntawd peb mus deb deb thiab ces ntuj los los nag ces nplua nplua ces mus tsis taus thiab ces peb mus txog puag twb yuav txog puag tom hlob lawv zos ces yam tshaib tshaib plab lawm thiab ces kuv niam txawm hais tias, ab, muaj ib niag me nyuam dej nyob no thiab ces peb lam noj mov ib qho tso peb mam li mus puag tom hlob lawv zos. Yuav ua mus kom txog los zoo nkaus li deb deb tshaib tshaib plab lawm mus tsis tau txog thiab. Ces cia peb noj mov me ntsis no tso es peb mam li mus. Ces kuv niam thiab kuv thiab kuv tus muam peb thiaj li muab peb cov niag mov coj los mus thuav rau ntawm ntug dej noj. Ces peb thiaj li noj mov, ua cas peb tseem mus de tau ib leeg dej nplooj tsawb coj los mus ua tais tais coj los mus ntse mov noj xwb. Peb noj noj mov sawv ntsug, kuv niam mas kuv niam zaum ces kuv thiab kuv tus muam wb ces wb tuav ib leeg ib daim nplooj tsawb ces wb pheej sawv piav yuj yees. Ces noj mov, muab lub niag tais tais tsawb ntawd hais mov rau hauv ces muab coj mus ntse dej rau ces cia li lam nqus lam noj. Ua cas wb noj noj mov ua cas ib pliag wb ntsia ntsia puag tod ua cas pom ob tug hluas nkauj es ob lub kawm kav tsawb los txog puag tod ces ob tug los txog tod ces ob tug pom peb nyob tom no ces zoo li ob tug txaj txaj muag thiab. Nyob rau peb tiam ntawd cov hluas nkauj mas txaj txaj muag tas zog li na, peb tiam ntawd xyov yog ua li cas. Cov hluas nkauj ces txaj txaj muag ces yog hais tias pom ib tug neeg es nyob tom hauv ntej lawm ces lawv los ces lawv, tej thaum ces lawv yeej nkaum lawv yeej tsis los li lawm, lawv tos kom cov neeg ntawd dhau mas lawv mam li los, ho yog tej thaum yog lawv los no ces lawv yeej nyo hau li nyo hau los xwb. Ces thaum ntawd kuv niam peb los peb tseem noj mov ntev ntev thiab ces ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd los, ces ua cas nkawd twb los zaum so tos ntev ntev loo ces peb pheej tsis txawj los mus thiab ces ntshe nkawd txawm laj tos ces nkawd txawm cia nkawd los. Ces nkawd los ces peb tseem noj noj mov ces txaj txaj muag ces nkawd tseem los ob tug nyo nyo hau los mus xwb ces nkawd mas nkawd txaj txaj muag ces nkawd tsis ntsia kuv tab sis mas kuv mas kuv ho ntsia ntsia nkawd ces kuv tsis txaj muag ces kuv ntsia nkawd ces kuv los txog ntawd ces kuv niam txawm hais tias, Ob tug ntxhais, neb mus de zaub npua los los? Ces ob tug txawm teb yau yau tias, Aw, yog. Ces kuv niam txawm tias, Los no peb noj mov. Nkawd txawm tias, Kav tsij noj xwb os. Thaum no kuv ntsia ob tug ntxhais ntawd cas muaj ib tug cas zoo nkaus li zoo nkauj ntxim ntxim kuv siab lawm. Ces ob tug ntxhais hluas nkauj ntawd txawm dhau mus lawm. Ces kuv niam peb noj noj mov tag ces peb mam li ho mus rau puag tom hlob lawv zos, peb mam li lawv ob tug hluas nkauj ntawd qab mus rau puag tom hlob lawv zos. Peb mus txog puag tom hlob lawv zos ces peb mus pw tau ob hmos. Thaum ntawd ces deb deb thiab ces hais tias ev nplej xwb los ntshe yuav laj laj ev. Ces cia thaum ntawd ces deb deb thiab ces hais tias ev nplej los ntshe yuav ev tsis laib ntau, es cia peb mus muab tuav tso ua txhuv, peb mam li ev los. Txawm hais tias tuav tsis tau zoo ua txhuv kiag los peb muab tuav thawj tom, peb muab tsoov huv tso peb mam li ev los thiaj li ev laib ntau me ntsis. Ces kuv niam thiab kuv tus muam peb txawm mus nyob tau ob hmos tom hlob lawv tuav txhuv thiab. Ces tsaus ntuj ntawd ces hlob tseem muaj ib tug tub luaj ib yam li kuv lawm thiab ces pheej hais tias yaum tias kom peb mus yos hluas nkauj. Kuv txawm tias ab es cas yuav mus yos hluas nkauj es twb tsis muaj hluas nkauj zoo nkauj li. Ces hlob tus tub ntawd mas nws ho yog tus hlob kuv no ces kuv txawm hais tias ab tij, twb tsis paub mus yos qhov twg ne. Ces nws txawm hais tias ab mus yos muaj hluas nkauj coob coob ho hauv peb zos no na, muaj hluas nkauj coob coob. Ces ua cas kuv txawm nrog kuv niag tij laug ntawd mus tham hluas nkauj. Ces kuv tus tij laug ntawd txawm coj kuv mus rau puag nram ib lub tsev puag nram qab zog. Ua cas wb mus txog nram tus hluas nkauj nrad ua cas nws coj kuv mus tham tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd kuv saib ces yog tus uas hnub ib kuv ntsib tau kev es kuv nyiam nyiam sav. Thaum no kuv thiaj li mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham. Ces nws los kuj zoo nkaus li kuj nyiam kuv thiab. Ces wb thiaj li, kuv tus npawg ntawd txawm coj kuv mus nyob ntawd ces nws txawm mus tham hluas nkauj rau puag tom nws tus hluas nkauj lawm. Ces nyob nyob ib pliag ces kuv tus npawg ntawd txawm rov qab los, kuv tus tij laug ntawd txawm los ces wb los mus tsev lawm. Ces kuv txawm pib nyiam tus hluas nkauj ntawd zuj zus lawm. Nyob rau hmo tom qab ces wb rov qab mus thiab. Ces nws txawm rov qab coj kuv mus rau tus hluas nkauj qub ces nws txawm rov qab mus rau puag tom nws tus hluas nkauj lawm. Thaum ntawd wb sib tham tau ob hmos ces kuv yeej muaj lub siab uas nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj ntawd lawm. Ho kuv tus hluas nkauj los tej zaum ntshe nws kuj nyiam kuv lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv niam peb tuav txhuv tau, ces peb rov qab los mus tsev lawm. Peb rov qab los mus tsev lawm ces nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab ces txawm tsis tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm. Tab sis los txog ces thaum ntawd peb twb los mus txog tsev ces thaum ntawd nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab ces peb los mus ces txawm tsis tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm. Ces peb twb los mus ua ci teb ntawd tag ces noj muab lub tsiab peb caug coj los noj. Ces kuv txawm xav xav ces kuv txawm xav tias ab kuv rov qab mus puag tom hlob lawv tso, rov qab mus xyuas seb kuv tus hluas nkauj puas tau muaj hluas nraug thiab puas tau yuav txiv. Cas zoo li tom peb lub zos no los tsis muaj ib tug uas ntxim kuv siab thiab. Es kuv mus pom nws zoo nkaus li kuv nyiam nyiam nws li ces cia kuv rov qab mus. Ces kuv thiaj li rov qab mus rau puag tom hlob lawv zos. Thaum no kuv mus txog tod ces kuv mam li nug kuv tus tij laug hais tias ua kuv tus hluas nkauj ntawd nws puas tau yuav txiv thiab nws puas muaj hluas nraug. Ces kuv tus tij laug txawm hais tias qhov uas muaj hluas nraug mas kuv tsis paub na, tab sis mas yog yuav txiv lawm no mas nws tsis tau yuav. Ces kuv mus nrog nws pov pov pob, noj peb caug ntawd ces kuv txawm mus nrog nws pov pov pob ces nws los nws yeej hais tias nws tsis muaj hluas nraug thiab, nws yeej nyiam nyiam kuv ces nws yeej tos kuv ib leeg xwb thiab. Thaum no wb txoj kev hlub pib zoo zuj zus lawm. Peb cov Hmoob ces yog cov Hmoob es yus nyiam tus hluas nkauj los yog hais tias tus hluas nkauj nyiam yus lawm ces niam thiab txiv yeej tsis hais es yus yeej tau nkag mus nrog tus hluas nkauj pw hauv tsev ywj siab. Thaum no kuv tus hluas nkauj los kuj nyiam nyiam kuv thiab kuv los kuj nyiam kuv tus hluas nkauj kawg thiab ces wb yeej muaj txoj kev sib hlub, txoj kev niam txiv nyob ua ke pw ua ke lawm. Ces dhau qhov ntawd los mus noj peb caug tag ces kuv txawm rov qab los mus tsev lawm. Kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj ntawd nyob pov pob tau li kaum tawm hnub, ces lawv twb tsis tau xaus pob thiab. Lub sij hawm ntawd peb nyob rau peb tiam ntawd mas pov pob ntev ntev tag zog, tsheej hlis ib lub hlis tej mas mam li xaus pob. Ces kuv mus nyob tau li kaum tawm hnub los yog thaj tsam 15 hnub 14 hnub ntawd, ces kuv rov qab los mus tsev lawm. Tab sis thaum kuv mus ntawd ces kuv yeej mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob, nrog kuv tus hluas nkauj pw lawm. Ces kuv rov qab los mus tsev lawm lauj, ces nyob lub zos ib nyuag deb zog thiab ces kuv txawm tsis tau tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm. Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj lub cev xeeb tub yog nws xeeb kuv tus me tub los yog kuv tus me nyuam lawm. Ces kuv txawm rov qab los mus tsev lawm ces kuv cia li tsis tuaj lawm ces kuv tus hluas nkauj thiaj li, nws muaj kuv tus me nyuam rau hauv plab ces nws ntshai ntshai nws niam thiab nws txiv lawv cem tas zog. Ces kuv los zoo li kuv thiab, kuv yeej tsis paub hais tias yog kuv tus hluas nkauj nws lub cev xeeb kuv tub lawm. Ces kuv mus ces kuv cia li mus ua liaj ua teb, ces deb deb thiab ces tsis muaj khub tuaj thiab ces kuv cia li tsis tuaj lawm. Ces kuv yeej mus lawm los kuv yeej nco nco kuv tus hluas nkauj tas zog li thiab. Thaum ntawd kuv twb mus tau peb lub hlis los yog plaub lub hlis ntawd lawm. Nyob rau thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj twb muaj kuv tus me nyuam rau hauv plab peb lub hlis li plaub lub hlis lawm. Ces kuv pheej tsis tuaj li thiab lauj, ces kuv tus hluas nkauj lub plab los pib loj zuj zus, ces kuv tus hluas nkauj txhawj txhawj tas zog. Thaum ntawd kuv xav hais tias niaj hnub nim no kuv muab xav tau hais tias ntshe thaum ntawd kuv tus hluas nkauj ntshe yuav ntsia xub ke ntsoov thiab yuav tos ntsoov hais tias hnub twg es kuv mam li tuaj es ntshe yuav ntsia ntsia xub ke yaig tas. Kuv los thaum ntawd yeej yog tim kuv lawm thiab. Kuv los tsev lawm ces kuv txawm xav hais tias kuv yuav rau rau siab los mus ua liaj ua teb thiab ua mov noj es khwv nyiaj kom tau nyiaj es yuav rov qab mus yuav kuv tus hluas nkauj los ua kuv poj niam. Ces kuv rau rau siab los mus khwv nyiaj los mus ua teb los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua liaj ua teb, ua teb toj siab, ua teb tshuaj toj siab lawm xwb. Ces kuv cia li tsis tau mus tham kuv tus hluas nkauj lawm. Tiam sis kuv los ua nyob li ntawd los kuv lub siab ces yeej nyob rawv tom kuv tus hluas nkauj xwb, tab sis mas nyob rau peb tiam ntawd xov tooj hu los tsis muaj, ho ruam ruam twb tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, tsis paub sau ntaub sau ntawv los mus qhia sib qhia sib saib sib xyuas li thiab. Ces cia li nyob uv txoj niag kev nco. Kuv lub siab ces kuv txawm xav twj ywm hais tias kuv tus hluas nkauj tseem ua hluas nkauj nyob tos kuv, es hnub twg kuv khwv tau nyiaj txaus es kuv rov qab mus ces kuv yuav mus coj kuv tus hluas nkauj los nrog kuv nyob. Tab sis kuv txoj kev xav nws txawv deb dhau lawm, nws tsis yog li ntawd. Thaum no kuv tus hluas nkauj nyob tom kuv tus hluas nkauj lub tsev ces kuv tus hluas nkauj lub plab ces ib hnub loj zuj zus, ces kuv tsis mus li thiab ces kuv tus hluas nkauj txhawj txhawj tas zog ces kuv tus hluas nkauj cia li txiav txim siab ua ib siab mus yuav ib tug niag. Ces kuv tus hluas nkauj cia li txiav txim siab ua ib siab mus yuav ib tug niag tub hluas uas ua ua nraug laus nyob rau hauv lawv lub zos. Thaum no niag tub hluas ntawd mas niag yeej twm twm siab thiab niag yeej tsis txawj tham hluas nkauj, tsis txawj hais lus, hais lus loj loj, hais lus phem phem xwb ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj uas tham yuav kam tham nws li. Ces nws thiaj li tsis muaj poj niam yuav ces thiaj ua ua nraug laus nyob ces thaum no kuv tus hluas nkauj tos tos kuv tsis tuaj ces ntshe kuv tus hluas nkauj tu siab los kuv tus hluas nkauj xav hais tias ntshe yog kuv dag nws lawm xwb ntshe kuv tsis tuaj lawm. Ces kuv tus hluas nkauj cia li ua ib siab txiav txim siab mus yuav tus uas nraug laus no lawm. Thaum no kuv nyob nyob ces mam li muaj uas ob tug tij laug es tuaj pub tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos tuaj rau ntawm peb lub zos ces kuv mam noog kuv tus ob tug tij laug ntawd hais tias, ob tug tij laug ntawd mas ho tsis yog uas peb hlob cov tub tab sis nws yog cov tub uas tij laug kwv tij ntawd. Es thaum uas kuv mus tod ces kuv mus noj peb caug es kuv mus pom pob nyob tod ces peb yeej ua ke ces peb yeej sib paub lawm. Ces kuv muaj ob tug tij laug ntawd thiaj li tuaj ces kuv thiaj li noog lawv hais tias lawv nyob tod es kuv tus hluas nkauj nyob li cas lawm. Ces kuv tus ob tug tij laug ntawd txawm hais rau kuv tias, Hub, ua cas tsam no koj mam li noog li koj na? Koj tus hluas nkauj ces twb mus yuav txiv tau ib hlis no lawm os. Thaum kuv hnov li no, kuv lub siab ces mob khoob lug xwb, kuv xav hais tias ua li cas kuv tus hluas nkauj lub siab yuav phem ua luaj es kuv tus hluas nkauj yuav tsis tos kuv es yuav mus yuav txiv lawm. Kuv mob mob siab tas zog. Tab sis ob tug ntawd mam li hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam es xyov yog muaj kuv me nyuam los yog muaj leej twg me nyuam. Ces ntshe tej zaum yog kuv tau mus tham no ntshe yog muaj kuv me nyuam es kuv tsis tuaj lawm, kuv tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab mus yuav tus yawg uas ua nraug laus nyob hauv lawv lub zos ntawd lawm. Tab sis kuv tus hluas nkauj lam mus xwb los ntshe kuv tus hluas nkauj yuav nco nco kuv thiab. Thaum kuv hnov li no, ua rau kuv lub siab mob khoob lug, ua rau kuv ib ce tshee laim dais ib ce poob thav, tsis xav ua noj tsis xav ua haus. Kuv kho kho siab tau ib ntus thiab kuv lub zog ntaug tag, kuv yeej tsis xav mus khwv. Kuv xav hais tias kuv khwv tag npaum li no los kuv twb muaj lub hom phiaj muab teeb tseg rau tom hauv ntej hais tias kuv khwv kom tau nyiaj es kuv yuav rov qab mus coj kuv tus hluas nkauj los nrog kuv nyob. Tab sis zaum no kuv khwv los ntshe tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm ces ntshe kuv khwv los ntshe tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Thaum no kuv thiaj li ua ib siab, ces nyob rau xyoo tom qab ntawd, rov qab noj peb caug ces kuv thiaj li rov qab mus, kuv nco nco kuv tus hluas nkauj. Kuv thiaj xav hais tias kuv rov qab mus kom pom kuv tus hluas nkauj ib muag, txawm hais tias nws muaj txiv lawm los kuv rov qab mus kom kuv pom nws ib muag es kom kuv ho zoo lub siab es seb nws zoo li cas lawm. Txawm hais tias kuv mus es kuv tsis tau nrog nws tham, tsis tau nrog nws txuas ncauj txuas lus los tsuas kuv mus pom nws muaj lub qhov muag ntsia nws, muaj lub qhov muag saib nws xwb ces kuv yeej zoo siab. Ces kuv thiaj li noj peb caug xyoo tom qab ntawd ces kuv thiaj li rov qab mus, rov qab mus txog puag tom kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces thaum no muaj ib hnub kuv mus pov pob rau ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd tej zaum yog tus ntxhais nws nyuam qhuav hlob. Kuv mus xyoo ntawd ces kuv thiaj li mus pov pob rau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd mam li muab noog noog mus noog los ces nws yog kuv tus hluas nkauj ntawd lawv cov muam kwv tij lawm. Ces nws mam li piav txhua tsav txhua yam rau kuv hais tias twb yog kuv tus hluas nkauj nws muaj ib tug hluas nraug nyob kev deb me nyuam. Thaum no tus hluas nraug tsis tuaj lawm ces kuv tus hluas nkauj thiaj lam ua ib siab los mus yuav lawv tus nus ntawd lawm xwb. Yog hais tias nws tus hluas nraug txhob siab phem, nws tus hluas nraug rov qab tuaj yuav nws ces tej zaum nws yeej tsis kam yuav lawv tus nus ntawd, vim hais tias lawv tus nus ntawd twb tsis txawj xav, yog ib tug neeg uas nws tsis txawj xav thiab nws twb tsis txawj uas nim no hais lus li, es hais lus phem phem tag zog xwb. Zoo li ntawd los nws lub siab phem phem thiab. Thaum nws yuav tau kuv tus hluas nkauj mus lawm ces thaum nws tsis tau yuav mas nws hais tias nws yuav tau nws mam li hlub. Tab sis thaum nws yuav tau kuv tus hluas nkauj mus, thaum no nws lub siab phem phem, nws twb tsis tshua xav hlub kuv tus hluas nkauj. Thaum kuv tus hluas nkauj nws kuj mus yug tau ib tug me nyuam tub, ces kuv tus hluas nkauj lawv tus muam ntawd, tus muam kwv tij ntawd nws mam piav txhua tsav txhua yam rau kuv ces ua rau kuv mob siab tas zog. Kuv xav zoj hais tias ntuj, me hluas nkauj, ua li cas koj muaj kuv ib tug me tub es ua cas koj yuav tsis ua siab ntuj ntev nyob tos kuv los? Kuv ho xav tau hais tias tej zaum tim kuv los lawm, kuv tsis rov qab tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm, txhua tsav txhua yam kuv thiaj li tsis paub es wb thiaj li plam tag txhua tsav txhua yam. Yog hais tias tsis txhob tim kuv es kuv los tau ib ob lub hlis es kuv txawm rov qab mus ntsib kuv tus hluas nkauj ces tej zaum kuv tus hluas nkauj wb yeej sib tau los ua txij ua nkawm lawm. Xyov yog tim wb daim ntawv txij ntawv nkawm yeej tsis los txog thiab los xyov yog tim kuv es wb thiaj li plam tsis tau ua txij ua nkawm. Tom qab no, thaum no kuv mus ces kuv mus pov pob tau ob peb hnub ces muaj ib hnub ces kuv txawm pom, kuv mus pov pob mas kuv lam pov pob rau kuv cov hluas nkauj tshiab ntawd xwb tab sis kuv lub qhov muag ces kuv yeej xam ntsoov seb puas pom kuv tus hluas nkauj es nws tuaj sawv pem tej nram tej es kuv yuav saib ib muag ua zaum kawg. Ces kuv lub qhov muag ces yeej xam rau ub rau no seb puas pom kuv tus qub hluas nkauj ntawd nkaus xwb. Ua cas nyob nyob kuv mus pov pob ntawd muaj ib hnub ces cuag li muaj txoj hmoo thiab. Noj tshais tag ces kuv cov npawg thiab peb txawm mus pov pob ces peb nyuam qhuav mus txog ntua tom tshav pob twb tsis tau mus pov pob, peb tseem mus nres ua ib pawg. Ces ua cas muaj ib pab poj niam Hmoob lawv tseem nres ua ib pawg sab nrad ub thiab ces kuv tseem saib saib mus ua cas txawm muaj ib tug poj niam ev ib tug me nyuam twb loj tsawv lawm. Thaum no kuv ntsia ntsia, tus no yog kuv tus hluas nkauj tiag sav, ua cas tseem zoo nkauj li qub. Ces kuv kuj tsis kam yuav hais rau kuv cov npawg thiab tab sis kuv txawm ua txuj yaum kuv cov npawg hais tias, npawg, peb mus lawm nram hav zog nrad, peb mus nram hav zog nrad peb mus seb uas puas muaj cov hluas nkauj nrad puas kam pov pob rau peb. Peb mus nrhiav hluas nkauj nram hav zog, peb mus sawv nram hav. Ces kuv cov npawg peb txawm ua ke zwb zawv zwb zawv los mus yuav luag txog ntawm cov poj niam Hmoob uas kuv tus hluas nkauj ntawd nyob. Ua cas kuv mam li pom kuv tus hluas nkauj tseeb tseeb. Thaum ntawd kuv tus hluas nkauj tseem zoo zoo nkauj li qub. Kuv tus hluas nkauj nws pom dheev kuv thiab, xyov yog nws txaj muag rau kuv los xyov yog nws chim rau kuv, nws ntxub kuv. Nws pom dheev kuv ces kuv ntsia mas nws pom dheev kuv ces nws ntsia zoj kuv ib muag tag nrho xwb ces nws cia li sawv tshawb hnyo ces cia li pais lawm. Thaum no kuv chim chim siab tas zog, mob siab tshaj plaws li. Kuv xav zoj hais tias ua li cas thaum ntawd ua li cas kuv lub siab yuav qeej ua luaj es kuv yuav los mus ntev ua luaj es kuv yuav tsis tuaj, es kuv tus hluas nkauj uas zoo zoo nkauj uas ib txwm kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej, es thiaj li plam plhuav mus ua luag tus lawm. Thaum no kuv tus hluas nkauj cia li tshawb hnyo rov qab khiav mus tsev lawm ces kuv pom kuv tus hluas nkauj tseeb tseeb. Thaum no kuv thiaj li muab cim ntsoov los mus txog rau niaj hnub no, cim ntsoov kuv tus hluas nkauj rau kuv lub ntsiab muag los mus txog niaj hnub niam no. Tom qab no ces hnov hais tias kuv tus hluas nkauj tus txiv tshiab, kuv tus hluas nkauj tus txiv ntawd nws tsis hlub kuv tus me tub ntawd li. Muab ntaus ntaus thiab muab cem cem tas zog, es muab ntaus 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 tas zog es muab cem cuab dab cuab tsov thiab nws cem hais tias tsis yog nws me nyuam, tsis yog nws roj nws ntshav, nws tsis xav hlub no ces nws yeej muab kuv tus me nyuam ntawd ntaus tas mus li li. Txib dab tsi los ib nyuag txib xwb ces nws yeej, me nyuam tseem me ua tsis tau los nws yeej muab me nyuam ntaus mas ntaus tsis tseg siav kiag li mas kuv tus me nyuam ces yeej ua lub neej nyob ces yeej mag ntaus tas mus li xwb. Hnov zej zog thiab hnov teb chaws hais li ntawd, es kuv hlub hlub kuv tus me nyuam tas zog. Kuv txawm xav hais tias yog lam zoo raws lub siab xav ces kuv yuav mus tos kuv tus me nyuam rov qab los. Tab sis thaum ntawd ces kuv txawm hais rau Thaum ntawd ces teb chaws txawm hais ncha nti hais tias kuv tus hluas nkauj tus txiv ntawd nws tsis hlub kuv tus me nyuam ntawd, es muab ntaus ntaus tas zog thiab yeej tsis hlub li, yeej tsis yuav ris tsho rau hnav li, ho cem cem tag zog li no ces kuv thiaj li hais rau kuv tus phauj hais tias kom kuv tus phauj lawv nyob ib zog no ces kom kuv tus phauj ho, tej thaum es kuv tus phauj ho ntsib kuv tus hluas nkauj no ces kom kuv tus phauj ho ntxhi ntxhi rau kuv tus hluas nkauj es seb kuv tus hluas nkauj puas kam no ces yog hais tias nws tus txiv tsis hlub kuv tus me nyuam ntawd no ces cia kuv rov qab tuaj mus coj kuv tus me nyuam ntawd los mus nrog kuv nyob es no kuv mam li hlub. Tom qab no kuv tus phauj ntsib ces kuv tus phauj txawm hais rau nws ces nws tsis kam ces nws txawm hais tias kuv twb tsis yuav nws, kuv twb muab tau tus me nyuam ntawd rau nws, kuv twb tsis yuav nws, kuv lub siab phem siab dub es kuv cia li khiav los lawm ntsiag to es kuv twb tsis yuav nws, kuv twb tsis hlub nws. Thaum no nws tsis kam nws tus me nyuam rau kuv li lawm. Txawm hais tias nws tus txiv tsis hlub los nws twb hlub hlub, es nws nyiam thiab nws hlub kuv tshaj plaws, es tshuav tus me nyuam ntawd ua qhov chaw uas thaum no es nws hlub kuv tshaj plaws es tshuav tus me nyuam ntawd rau nws saib dab muag ntawm kuv thiab nws txoj kev hlub ib vuag lawm xwb. Ces kuv twb yog tus siab phem es kuv twb yog tus tsis hlub nws ces no nws tsis pub tus me nyuam rau kuv lawm, nws yuav tsis kam tus me nyuam rau kuv li lawm, txawm hais li cas los nws yuav tsis pub tus me nyuam rau kuv. Thaum nws txom nyem thiab thaum nws uas yuav poob ntsej poob muag, thaum ntawd kuv twb tsis lees paub nws. Thaum no es nws twb dhau qhov ntawd lawm ces nws yuav tsis muab tus me nyuam rau kuv lawm. Ces kuv tus phauj thiaj li hais rau kuv hais tias kuv tus phauj twb nug lawm tab sis nws tsis kam. Es nws hais tias kuv twb tsis hlub nws, yog tias kuv hlub nws ces thaum ntawd kuv rov qab los mus tsev lawm kuv yeej tsum rov qab tuaj yuav nws. Tab sis kuv twb tsis hlub nws, kuv twb los mus lawm ntsiag to, kuv twb tsis tuaj ces kuv yeej tsis hlub nws. Ces kav liam nws tsis kam lawm cia tus me nyuam rau nws saib dab muag. Ces kuv thiaj li ua ib siab lawm tab sis nws tus txiv ces yeej tsis hlub kuv tus me nyuam kiag li no na. Kuv tus me nyuam ces yeej nim no nyob tid txoj kev txom nyem, nyob tid txoj kev tshaib txoj kev nqhis, nyob tid txoj kev tsim txom nkaus nkaus li xwb. Es niaj hnub nim no tej zaum kuv tus me tub nws twb loj hlob tiav txiv lawm thiab, es nyaj nws khwv tau rau nws noj lawm ces nyaj nws yuav tsis txom nyem lawm. Es kuv zaj dab neeg es kuv muab hais los xaus li no, es txawm hais tias nej ho mloog kuv zaj dab neeg tag es nej yuav xav hais tias yog tim kuv es nej yuav cem yuav hais li cas los kuv yeej txaus siab lees txais, vim hais tias kuv muab xav lawm yeej yog tim kuv tiag tiag li thiab kuv thiaj li plam tus neeg kuv hlub tus neeg kuv nco. Yog li kuv lub neej ces kuv muab tham los mus xaus li no es tso tseg li no xwb. Yog li ntawd kuv tus uas sawv cev tham tus me txiv tsev no nws zaj dab neeg los kuv muab tham los xaus li no es nej ho soj qab mloog rau lwm zaj.